Nuniaig Jesúsan kautuawag, Galileanmaya ainau uwijan apeenak apajui emematainun Pilato suntaaji kajegkagme tusa ujainam, Jesús chichak: Atumek dita ima tunau asag aikam ainawai tajumek? Nuniatsu. Atumesh tunau inaikujum pujurjum yapajiachkugmek antsagmek jakatnaidjum. Wajasanimtai torre yaki jikmau Siloé, iyak 18 entsun kajegkua dusha, Jerusalénma tsama jakua nunanangka esau tunau asajampap suimkan juwak jinauwaita tajumek? Tujash wi tajime, tunau inaikujum pujurjum yapajiachkugmek dita jinawajua antsagmek jinatnaidjum. Makichik aents ajajin higueran ajauwai. Dutikau asa nejeatsuash tusa wejiau. Tujash nejeg makichkish atsutai, ni inake ajakui tamnun, juju higuerak ajakam ajapata, kampatumijia ta Juan diajai nejeatsuash tusan. Tujash nejeatsui, juniayatak tikich ajak ajamainun nungka akijuag wajamaitsui, tiuwai. Tutai inak ayak: Apu, dekas makichik mijan dakasmi nejeashtipa. Wi wajautin pukujan nungka pengkejan ijurjadjai. Dutikamash nejeachmatai, ajakmi, tiu. אל תירא העדר הקטן, אביכם רצה לתת לכם המלכות. מכרו את רכושכם ותנו צדקה. עשו לכם כיסים אשר לא יבלו. Jesús tsaman ayamtai tsawagmatai ijuntainunmaya jintinkagtak pujai, nua wakan pengkegchau engkemtuamu asa, 18 mijantai dakuenas wekaetsuk, ayatak punus wekagas waitu wekagin eketun chichajak: Nuwauchi, yamaik wi etsagajam. Takug Jesús nuwan achiku. Dutikam nuwashkam shig dakuenak apajuin seetaku emematu. Dutika etsagagmatai jega ijuntaiya nuna apujishkam selchi kajeka, aents ijunjaun chichajak: Sai tsawan takamain awa duwi kaunmainaidjume etsain tungkitakugme. Ayamtai aig aanyujatsuk. Tsa numin ainawa, atum ainautijum ayamtai aig baka atiajum burugmishkam jukijum namaka ejegajum yumi amuchukjum, juju nuwa Abraham weantu, Satanás engkemtuam 18 mijanai punus wekagas waitu wekagun wainkaunush wangkanuk etsagagchadja ayamtai aigkish? Jesús aaja tama nina kajejuinauk selchi datsajajui. Nuniaig tikich ainauk shig anenau Jesús etsaigkagtutai wainainau asag. Apajui inamaujinash wajijai apatkanuk tumainidjime? Apajui inapa duka, mostaza jigkayin aents ajajin ajaamau tsapai, jigkai piipichitak tsakajam muun wajasmatai, kanawen pishak ainau pasugmama numamtinai. Wajina pachisnua apajuik jumamtinun inamui tusanush ujamainidjime? Apajui inamaujig, nuwa paangkan najanak levadura ajuntuamu wampushmitkama numamtuke. Jesús Jerusalén wegak, yaakat ainaunum nuigtu yakta ukukiag batsatunmash jinti jintinkagtakua wegau. Nuniamunum makichik aents: Apu, waj jumak aentsnak apajuish uwemtijatnaid. Atumek kakanmamsajum waiti menak wanui wayaatajum. Juashat wayaatatus wakegainakush wayaachagtinai. Wi jeennun waiti epenmataig agaa ijunutijum, Apu, waiti ujatjita tusa untsugkugminish, wika atumnak wainchawaidjime, tuwiants ainajum titinaidjime. Tai atum aigkujum, Apu, juti amijai yujumak ijunja yuaku umutash umin ayagjama, jintinkagtutash iina yaktajai jintinkagtin ayumjama. Tujutkug minish, atumesh tuwi ants ainajum, wetajum pengkengchau takau ainawa titinaitjai. Tain nimsatakamajum, Abraham, Isaac, Jacob tikish apajui etsegtin au jaku aina nujai apajui inamtaijain shing wajainau wainkajum, atumek angagmatsamsajum buutkujum daik takegtitin ainagmek. Ashi nungkanmaya ainau kaunkagtinai. Nunikag apaju inamtain wakag wijai yuwawagtinai. Nuniagtai aents eme anentu jakchamu eme anentam aagtinai. Tuja aents eme anentam aina juka waina juwagtinai. Tusa Jesús chichai, wajumchi fariseo ainau Jesúsan kautuawag. Jesúsa yajaweta, apu Herodes mantamatatus wakejutpameg. Wejum apu pengkengchawa nu ujaktajum. Wika yamai kashin chakam, wakan pengkengchaunak jiijan ishimkun jaunash etsagaittajai, kampatuma jui inagnaktarjai timai tusajum. Wika Jerusalén weag junitsnuk wetatjai. Yamai kashin tsawaaknushkam, apajui etsegtinuk tikish nungkanmag mauchu ainagmek. Atumek apajui etsegtin ainaush chichagkagtukti tusa awemamush kayai tukui tukuinakuajum maa ajapin ainagmek. Wi atash uchijin kuitamama numamtuk kuitamkatatamash dakirjamugmek. Nuniku asagmin atum atsarjum juka ukumkimu atin asamtai tajim, yamai nagkamsagmek waitkashtarjume. Tsawan jegamtai wi minakui, pengkengmai apu mina juka tujuttarjum yui waitkatin ainagmek.